Visiting di Queen cousin. So a him run di property up deh. Yeah, him a responsible fi public works too. Him a di man who responsible fi public works department inna dem time, di PWD. And when time Jamaica tek over, him seh National Work Agent. Yuh hear? When tek over, dem seh now National Work Agent. Yuh know, no public works department again. Nationalize it. They nationalize it, yes. So. All right. So, all him property dem, weh him did lef a end up to be government own asset. Because yuh see, inna fi him time, mi seh everything weh run under di Queen. Di only thing dem nuh tek back a university and di police post a fi dem seh, yuh know. University dem a fi Queen dem. Yes, him collect all royalties offa dem deh. And get all di court money too. Cause dem tell wi seh di court call, call in di name a di Queen. And yuh see it pon dem badge and all dem, yes, a di Queen. Right?